Volunteer ho in. Kopa chu jong. Dem gin na ni. Maicham na si. Kipa mi. Kon ken jong ama dem gin jong ani wa kana. Ken ni macha kibol jong ai nang macha. Ni sa cha sa ni kini hi jong sa. Ka ka bol ahi in. Ka nu hung masa in tin pon ve khat ve pi ni a hoi jong ahi poi. Kipa jal a ka bol ahi in. Admin na ning yang su ya na ke na ti nan bol pai. Ya ta, ipi, admin na sang a tu si kho jo tu. Admin na chik na na. Hiche chu hin, ken tu in ka pu in, na tupa kipana maicham hi nang lang abul a pat na, maicham na na sem te a hi chan ke. Nang khat na, koi tabang khat gel le, nom thei lou ta jong gel le, ahin la ken ka gel le, Pathen jal chun, apinu hasan hi aman tho langa, thi pia nei hin ti ti khat chun, aphalang lang ka kila. Ti chun, hei pi jong le. Taopi hen lo hen a chu ka kipah behseh e. Insung mite ho jouse chunga kipa thu ka phong in, chule nu jal hi ti te. Pathen chunga kipa thu ka phong in. Ngailutna nei hin chan pau. Nan hetsah lou le, ei ba kisei le ham. Ka gel tho le. Mi tamtah i tao, tao le, ahung lolhin teng le, i hei pang ji, ka sumil ji lou pi chu. Ka sumil ka lunghang ka ti na lou lou. Nan gel lou chu, i tabang kipa tam. Ta jong i tao kit diu. Soma, 11, 12, BA an chai le. Service an ji jong, ahung lolhin jong le, i sei pe pe diu. I tao pe pe, i sei pe pe diu. Nang jong nan tao pe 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 diu. Ama hung kiam bol ngai. Ahile, Gigin nang jong class 10 nan sim a pat na hi, class 10 subject nan la pat na hi, pung jat jat nan sim jeng. Ka sim ji lou pat. Ha? Ka sim ji e, pung ka sim jat na. Pung ni. Pung ka ijat ka sim ham ka gel pa. Pung le sim khu a kom nyam sim. 10 na sim a chu, 10 chan na, 10 hung mi kiha bol ta. Tulai mi le ka thim behseh ko lo hung. An na ne ta. Mi jouse kiling le va rim ta. Hiche hi chu ta na hung la jo ne. Na sim chu class 10 na sim a hi. I sei jing chu. Na sim kul le taona kimang Bible chang khat chang sim iti kati chu na. Chu na bol na chu na. Bible. Na le ka sim kul le chang khat chang ni sim na taona mong. Nang a sim kul le. Chule class 10 hi pung jat na sim te kin arong na rong te. Kei jong na kirong le na he thim lou, yo chu na tong mi te. Mi mom te ho ni lom te le. A tem fix se na pung sim, pung sagi, pung get a sim ho iti ham te le. Jingkah hung thora ho pung khat a sim le. Ani ka, ani le, ani jou le, aphat nam na le, ni pung khai tong a sim le, sukul le ti le, ahung lhun le sim le, jan le sim le. Hichu chu agop, agop le, class 10 sim ho jong, abang le kin pung nga ka sim, pung gup ka sim, pung li ka sim ti. Hichu chu na, eja se na kibol ngai. 10 na sim la chu nom deu deu jong le. Ta 11 a pat na nung kiang bol kin ngai ta. Phat chu na pe ngai ta. Insung mite jong he ngai ta. Sim ji ahi. Sim mama ai ka ta la hop te. Jacob bung 1 chang 5 hin. Na lau a khat tou chi na hin na lhasam a um le. I lui la, i lui le ho si lui la pe ji, Pathen henga thum hen. Chuti kipi ding ahi. Thu Pathen bol, na wa Pathen bol hen lang. Inpui lo ding ho, loi bu pi hen na e. Mipi ding na hita. Som chan chu mipi ding na hita. Numei a jong lunglut ngai. Officer khat be nan cha, MA nan cha, officer na te le. He le ama hung diu ta chu. Officer khat chung hung diu ni chu, ko nga nong bat diu ta. Ala them lo pum pum ma ta ne la ha sa me na ne sa na cha na cha lo. Sang ta officer khat nan su bat te le. Sang ta na mo chu nang comment le. Ke chu ne na, ji le sa na me. Ka nang la ring ahin. Lekha na sim po po le taona. Bible chang khat kisim le taona. Pathen in lekha kisim na. Nang a ko na pha num na le sim ke tao ke. Na sim man le tao ke. China ni pi. Na na kithu ma ta se ko ma. Pu na ho se lo na pi pa Pathen hi. Sa le si pu men tun. Tan la ring la le ka se. Tuni chi maicham hi. Demkhogin class 10 ahung pass na lolhinna maicham hi. Insung mite jouse ana sem u hi. Hiche maicham a lolhinna maicham a kona aban aban a hung lolhin ta. BA, MA, 11, 12, BA, MA an che a. Service hoitah khat ana kijih a. Ana kijih teng le hiche maicham mama hi kipana tuni alhung tai ti kasei kit thei nahi uvin hiche maicham hi. Demkhogin maban hinkho tahsa lhagao a khantou na dingin hiche maicham hi. Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin Pathen khut a kalan ahi. Nabonchauvin kalan ahi. Imati a jong kikhel lou. Alungset a kamau eipui jing uva. Tuni chan geiya long lou a lharai lou bai pui. Ka Pau Pathen. Nangma ka Pathen u nei jin. Chanpha, chanlou loupi neipe jiu chun. Ka kipah uvin na min theng ka thangvah in ahi. Pakai, tuni chan gei chanpha ti cheng le, ka bonchauva ka ram uva. In langa an kote ho jong hung a, nu le pa hung a. Hiche va nu neo te, pi te pu te hung ram a, keiho hung ka ram a, khosung veng sung ka ram uva. Pakai tu phat tah hi. Gigin, tukum a class 10 exam tamtah bol jongle, asang sang bol a, a fail tamtah la ahung lolhin a. Class 10 first division percentage sang 60 pa lang ati. Hiche jouse hoiya hung kon ham ta. Ka khol u le nanga kon ahi ti ka mu uvin, kipa thu seina min ka thangvah e. Amen. Na thu ka simna uva chun, koi tabang chena hi na lhasam um am. Pakai. Ama chunga na thilbol theina le na loupina phongdoh in lang. Alungtup lhona nangma chu na maicham a kanei kit thei diuvin. Tuni maicham hi aphat le anikho le akum a, anikho atem chachan kahet uva. Chutia kipana maicham kasem kit thei diu. Nangma, na lungset thilbol theina. Ngaicha in, aluchung tah in ka khut kangam e Pakai. Kei khut ngam hi, kei khut theng lou kahi, nangma khut theng ngam hi hen lang. Ka taona achang, ka kamsoh achang hi. Kam ngailou tah hijong lang he Pa, nangma kamchang, nangma kamsung soh. Lemkhogin dinga lolhinna kamchang. Lemkhogin dinga vangbohna kamchang hi dingin. Hiche maicham hi ama a dingin. Alolhin teina dingin. Alolhin tokah dammo beisei jong nangman vengbit in. Na lam jouse vengbit in. Hiche maicham a chunga hin ama a dingin. Gimnamtui tan sangin lang phatthei boh in tin. Pakai Jesu Christa minin na khut a kalan in ahi. Amen.